Sabata labwino kwa inu nonse amayi, abambo, anyamata ndi atsikana. Ndikufuna ndikufunireni zabwino mu sabata limeneli, sabata lomaliza mwezi uno wa Novemba. Ambuye akhale nanu. Ndikudziwa kunena kuti na nthawi zambiri anthu timakhala ndi zifukwa zosiyanasiyana zolephera kupita kukapembeza, koma leroli ndi tsiku la sabata. Chotero kaya mwalandira alendo atengereni kutchalichi, kaya mthupi mukumva kufoka ameneyo ndi satana, zilimbikiseni pitani mukapembeze. Ndinawonso uthenga wapadera kunena kuti zokonzesera za programu ya mawa Hymns of Hope Malawi edition, zokonzesera zonse zili mkati ndithu mawa 7 o'clock madzulo nthawi ya ku Malawi. Programu ya Hymns of Hope Malawi edition ikubwera ndi programu ya mtengo wapatali. Takonzeserani muzachaje mafoni anu, komanso ngakhale kukhala ndi bando chifanda kukonzeserani nyimbo zolimbikisa za uzimu, komanso phunziro labwino kwambiri limene muza limbikisidwe nalo. Ambuye akudaliseni. Tsiku labwino. Happy Sabbath. Bye.